Akinan hunto cu tur ainda participantenan, akinan den studio di Puts, nos a tira lotjes trekken anochi, unda nos a saca secuencia di e Calypsonians, den e secuencia di lot a bay segun e lista di number 1, Sasha Figueroa, Queen Sasha, cu su cancion, song title cu yama Johnny. Na number 2, nos tambe tin Charles Hooker, Dr. Hook, Moving Forward. Number 3, nos tambe tin Emily Peterson, Queen Melody, cu Who Protecting We. Number 4, ta Richard Quant, Mighty Tattoo, Proud Arubian. Number 5, nos tin Adolfo Dolphy Richardson, The Commissioner, cu The Thing About Us. Y number 6, Zoilo Sanchez, cu Lord Lally, They Hungry for Power. Y number 7, Angelo Richardson, The Soca Mafia, Stop It Now. Y number 8, nos tambe tin Carl Roosberg, Galloway, cu It's Up to You. Number 9, ta Ralph Godet, Mighty Jaul, Justice or Just Us. Y number 10, nos ta sera cu Bradley Versprey, Easy B, Pass the Mic. Nos tin un All-Star Band di 16 musico completo cu ta bay acompaña tur participantenan. Dus un solo banda ta bay acompaña tur 10 Calypsonians nan aki, diasabra anochi, augustus 9, ayanan na San Nicolas, na curason di San Nicolas Culture Café. Tin ticket ainda, no tin hopi, pero tin ticket ainda. Bo por cumpra bo ticket individual ayanan na Essoville Setco, bo por cumpra ticket individual, subi na pay.aw y cumpra bo ticket, y tambe bo por cumpra bo mesa, tin un par di mesa ainda available, tambe via pay.aw of yama 566-1819, locual ta hopi great pa pueblo di Aruba sa cu cada persona ta un VIP cerca nos. Anto, anochi, ora bo yega, nos ta hiba bo y laga bo sinta na bo mesa. Anto, e ta un seated event, ta un event cu tin stoel y tin mesa pa tur nos VIPs. Aruba, mi kier cuminsa pa gradici abo cu a cumpra bo ticket caba pa e support na nos artistanan local. Hopi danki pa t'ey semper pa cultura di Aruba y mi kier invita pueblo di Aruba en general pa ta eynan diasabra anochi den un anochi vibrante, un anochi unda cu hopi cantica bon nan ta bay zona, unda miho calypso nan ta bay zona y aña 2025 ta bay marca historia unda nos a hiba Aruba Kaiser Monarch den un bachi completamente nobo y e yama Calypso Showdown.